Malaysiar UNHCR website agor híba loiyaré, ehónor híba loiyaré bicí forok ói giyói. Zitará Malaysiar bútore asó, itarálla bóliyaré añár video bicí zoruri óibo. Ar zitará híndilla Malaysiar UNHCR ottú notun website zannó update diyé, ibár babote confuse ói giyói, itará yó zani faribólla añár video cúruttu lóti last foijjonto saiba. Ar añár video re share goríba, taáke Malaysiar mazé zedún Rohingya ókkol asé, itará beggúne zani faribólla. Zeçé aijja añí foila cúrur mazé Malaysiar UNHCR ottú zannó notun website update diyé, toi híbar mazé hondilla gorí phone number ore update diyé de UNHCR or héçe, ar nizottú zendilla notun fuain suain óde híinore hondilla gorí card olla apply goríbo, ar híndilla bólla keéngorí card olla apply goríbo, yiánore aijja añí part 1 or mazé buzái diyum. Toi part 2 mazé de asé notun register, zetará notun UNHCR or card olla register goríbolla apply goríbolla sór, ítara de asé part 2 híba saibólla wait goríba. Montor ibá yó sóddo tákile tuáñttu faida óibo. Toi tuáñttu foila cúrur mazé Google or mazé góliyaré Malaysia UNHCR website héen hoiyaré tuwar héen hoilé yó tuáñr héçe ottú aibó. Toi héçe aibó de asé Malaysia refugee hoiyaré uggúa link ekká de aibó. Tuñí híyanor mazé click gorí bútore góille héen hoilé agor UNHCR website accíl de system híba loiyaré, ehónor híba loiyaré bicí forok ói giyói. Zeçé ek ek dóronor ek ek ham gorá foribó. Tuáñttu dóri céndilla notun UNHCR card fabólla sóddo tákile tuáñttu ek dóronor gorá foribó. Phone number update dór héen hoilé tuáñttu ek dóronor gorá foribó. Ar zitará híndilla bó, híndilla notun óiye de fuain suain add goríbolla sór, toi ítaralla card olla apply goríbolla sór, ítarattu ek dóronor gorá foribó. Etolla bóliyaré aijja añí foila cúrur mazé daháiyum de keéngorí nizor fuain notun óiye de inolla, zitarattú Malaysiar mazé UNHCR card asé, ítarattú fuain suain óiye de inolla hondilla gorí card olla apply goríbo, ar bóttu dóri cé card nái de tákile híballa keéngorí apply goríbo. Toi yiánore aijja añí daháiyum. Toi part 2 mazé de asé notun zitará UNHCR card fabólla sár, zitarattú aijjó honó UNHCR card nái, toi ítara keéngorí UNHCR mazé register goríbolla apply goríbo. Yiánolla de asé añí part 2 mazé añí video uggúa banaiyum. Toi part 1 or mazé tuñí eçé UNHCR website góille héen hoilé tuñí de asé nise de asé thaniyaré aiyaré de asé. Toi eçé de asé tuñí "What kind of help would you like?" héen hoiyaré ekká de option asé. Tuñí héçe de asé click goríle de asé eçé boóttán option aiyé, añárar maincóttu bicí zorurot óde update phone number zanan asé option híyanotte requesting family inclusion zanan option asé, hé duiyán option bicí zorurot. Kiyólla héen hoilé añárar kessú maincé endilla phone number furan no aza fade aró notun update dito sá, ítaralla yó behétor bála option ibá. Toi ar zitará fuain notun fuain suain óiye ar bóre add goríbolla sár, card olla apply goitto sár, ítara de asé requesting family inclusion zanan option asé, ibá ítarattu select gorá foribó. Toi añí de asé maincóre uggúa example hísabe dahái de hísabe añí select goríyum de requesting family inclusion zanan option asé, híyan select goríyum. "I understand the UNHCR will process the information submitted" héen hoiyaré zanan ekká de, tuñí híyanor mazé razi óiye de híyan eriye. Toi yíanor mazé asé tuñí click gorí diba. Toi tuñí zettót mazé yíanor mazé click gorí diba, toi eçé nisottú tuñí aiba. Toi eçé hoóde, "Are you registered with UNHCR?" Toi tuñí de asé UNHCR ore uggúa register óiye de manúic né héen hoódde ri. Toi endilla óile tuñí de asé click goríba, option zanan asé yíanot. Toi zodi cé tuñí uggúa Malaysiar UNHCR register goijjé de manúic óite gile hítaralla be option asé de, montor zitará UNHCR card sára asó, ítarattú eçé gola no foribó. Toi eçé dóri cé tuáñttu UNHCR card asé de tákile, toi "Yes, with UNHCR Malaysia" asé de nisottú ebbere híyanor mazé click goríba. Toi click goijjó de tákile endilla hodún option ókkol aibo. Eçé hobo de tuáñr zennúa serial number asé, siliyaré zennúa asé, hénno magibo. Toi nisottú zennúa tuáñr sóbir nisottú ID number asé híba diba, 2 nomboror option or mazé. Toi tuáñr nizor nam card or mazé zendilla asé héndilla goríyaré diba. Toi phone number tuñí uggúa be di fariba de, hé uggúa phone number híba tuñí e mazé phone number asé de yían likí diba. Toi email, tuáñr email íba yó hámaká diya foribó. Email hoóde íba hon bicí zoruri. Añárar maincé de asé email hazor no gólé héen hoiyaré de asé estemal no goré. Toi mobile hoóde híbare añára foila cúru kúlibar age email loiyaré kúla foré, añárattú mobile íba zita gorá foré de tákile. Yá yó duniyar mazé email hoóde íba bicí zoruri. Zibáye tuáñr fura mobile or foijjonto control gorí fare. Etolla bóli Malaysiar UNHCR ottú yó tuáñre mocwara dedde, tuáñr zennúa email asé, ibá de asé tuñí hámica save gorí rakíba, ar zennúa password asé, password ibáre monot rakíba, táke hámica tuñí de asé uggúa email bái use gorí faribálla bóliyaré. Toi tuáñttú eçé tuáñr email híba eçé diya foribó. Toi nisottú tuáñr ziín góror address asé, address hín dileyó faribá. Ar toó de asé tuáñr zennán ekkán, tuñí state zennán asé, yíanor mazé tuáñr Selangor ot óile Selangor ot, Kedah óile Kedah, Malacca óile Malacca, Johor óile Johor ot. Toi tuñí de asé yíanor mazé option goillé eçé beggún zedún Malaysiar state ókkol asé, beggún niyoli aibó. Toi tuñí de asé honó ekkán tuñí de asé híntu basí loibá. Toi eçé de asé nisottú abar de asé number of additional family members to be registered, mani hotozon tuñí de asé endilla UNHCR mazé register goríbolla apply goródde híyan de asé tuáñttú eçé basá foribó. Dóro mesal tor ezzon óile ezzon baiccó, toi ezzon baiccó baade eçé nisottú abar aiccí de, are all family members list here in Malaysia? Toi zedún tuñí eçé apply goríbolla tuñí zaré dóro apply goríbolla baiccó híba ki Malaysia mazé né? Toi héndilla óile tuñí de asé yes or mazé click goríba. Yes ot click gorí baade nisottú abar arekkán option aiccí de, are all family members registered with UNHCR in Malaysia? Toi eçé hoódde tuñí ziín baiccó family member ókkol iín Malaysia mazé UNHCR card faiyé de héndilla né héen hoilé, tuñí dóro cé yes héen hoilé tuáñlla ar option no aibó, kiyólla tuñí UNHCR card asé héen hoi de tolla. Tuáñttú ki hoó foribó, tuñí de tuáñr íba card olla apply goró, tuáñttú no mazé click gorá foribó. Toi no mazé dóro cé click goró héen hoilé nisottú zalla apply goró, tar íbar option ín beggún niyoli aibó. Toi foila cúrur mazé asé family member híbar full nam diya foribó. Toi nisottú tuñí hon decór, Bormar óile Bormar, oinno oinno decór óile oinno oinno decór option hínor mazé diya foribó. Toi nisottú de asé tuñí hon koum. Toi tuñí Rohingya de tákile añára Rohingya, Rohingya likíba, toi añárar maincólla banai dite óibo, tuñí Rohingya hoiyaré likí diba. Toi nisottú tuáñr dórmo ki? Dórmo ki héen hoilé añára Islam, toi Islam diba. Toi arekkán óilde tuáñr íba morotfua né maiyafua? Toi maiyafua óile maiyafua, eçé click goríyaré tuñí híntu diba. Toi arekkán óilde tuáñr híba ki fualla apply goródde né, tuáñr boulla apply goródde né, tuáñr morotfua maiyafua hín beggún entú likí diya foribó. Toi baade entú abar date of birth tuáñr fua híba óiye de hoóñtte yián entú likí diya foribó. Toi date of birth or nisottú de asé ki aiccé héen hoilé date of arrival in Malaysia. Malaysia mazé tuáñr fua híba hoóñtte aiccé. Zodi cé tuáñr fua híba Malaysia t óiye de tákile zedin óiye hédinor date of birth or date híba loi di faribá. Zodi cé tuáñr fua híba Bangladecóttu Bormáttu aiccé héen hoilé, toi tuáñr fua híba zedin aiccé hédinor tarík híba héçe likí diba. Toi nisottú de asé, ekkán de asé tuáñr fuar otóba haf foto ziín táke tuáñr fuar, toi zalla apply goríba taré hétare ekkán sóbi file or mazé diba. Toi nisottú aiyaré family member has the following document. Dóro tuáñr fuattú de héndilla JPN or hagos asé de tákile, honó dóronor héndilla ekkán document asé de tákile tuáñr fuar, yián de asé tuñí eçé option híbar mazé click goríyaré di faribá. Toi diba ze, er nisottú asé arekkán option asé, I confirm. Tuñí ziín information ókkol zedún diyó, ín beggún sóiyi, ar tuáñr zana mutabek ín beggún sóiyi hoóde yíanoré tuñí kobul goríba ze, I confirm hoóde yíanor mazé tuñí zettór mazé click goríba, toi click goríba ze, tuñí de asé ki goríba, submit hoóde yíanor mazé click goríle mottor tuáñr information hín beggún ki ói zaiboi, kamiyabir sáte ói zaiboi. Hondilla goríyaré notun fuaindólla card olla apply goríbo, ar phone number olla, phone number or híba yó ekí system. Toi muúmikká zerá añí notun zetará UNHCR card olla register goríbolla wait gorí roiyó, Malaysiar UNHCR notun website ot, inor babote part 2 video añí muúmikká banaiyum. Toi añár video bála lagile tákile uggúa share goríba, ar añáre follow gorí rakíba, táke hámica endilla hóbor hóbor ókkol fafán.